Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün, Lenovo IdeaPad 320 modelinin anakart onarımını yapacağız. Öncelikle, ihtiyacımız olan aletleri tanıyalım. Bir tornavida seti, statik elektrik önleyici bileklik, termal macun ve bir temizleme spreyi gerekecek. Bu aletler, onarım sürecini kolaylaştıracaktır. İlk adım olarak, dizüstü bilgisayarımızın arka kapağını açmalıyız. Bunun için, tornavida setimizden uygun boyuttaki tornavidayı seçiyoruz. Kapağı açmak için dikkatlice vidaları sökerek başlıyoruz. Vidaları kaybetmemek için bir kapta saklayabiliriz. Kapağı açtıktan sonra, iç bileşenlerin görünür hale geldiğini göreceğiz. Burada, anakartı temizlemek için bir temizleme spreyi kullanacağız. Toz ve kirin birikmesini önlemek adına, dikkatlice temizleyin. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Profesyonel teşhis hizmetimizle, işlerinizi kolaylaştırabiliriz. Temizlik işlemini tamamladıktan sonra, anakart üzerindeki bağlantıları kontrol edeceğiz. Kabloların ve soketlerin düzgün bir şekilde bağlı olduğundan emin olun. Herhangi bir gevşek bağlantı, bilgisayarın çalışmamasına neden olabilir. Eğer sorun yaşıyorsanız, tamir öncesi fiyat teklifi almayı ihmal etmeyin. Sonra, anakart üzerindeki RAM modüllerini kontrol edeceğiz. RAM'leri dikkatlice yerinden çıkarıp, tekrar yerine takmalıyız. Bu işlemi yaparken, statik elektrikten korunmak için bilekliğimizi takmayı unutmayalım. Eğer RAM modüllerinde bir sorun varsa, yeni bir modül ile değiştirmeyi düşünebilirsiniz. Anakartı kontrol ettikten sonra, bağlantı noktalarını ve bileşenleri tekrar gözden geçiriyoruz. Her şeyin yerinde olduğundan emin olduktan sonra, arka kapağı kapatabilir ve vidaları sıkılaştırabiliriz. O aşamada, tüm süreç boyunca dikkatli olmalıyız. Onarım tamamlandıktan sonra, bilgisayarımızı açarak test edeceğiz. Eğer bilgisayarınız açılmıyorsa veya bir hata mesajı alıyorsanız, profesyonel yardım almanız iyi olabilir. Telefon yok, seyahat yok diyerek, evden alım ve teslimat seçeneklerimizi hatırlatmak isterim. Bu hizmetlerimizle, onarım sürecini sizin için daha da kolaylaştırıyoruz. Son olarak, yaptığımız tüm işlemleri gözden geçirip, bilgisayarımızın düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Eğer her şey yolundaysa, onarım başarılı bir şekilde tamamlanmış demektir. Unutmayın, tamir öncesi fiyat teklifimizde, sürecin ne kadar süreceği ve maliyeti hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.